aku telat. Iya, gak apa-apa. Kamu lagi ada masalah ya? Ya gitu deh, lagi ada masalah. Cerita dong sama aku. Aku aja kok lagi ada masalah, cerita sama kamu. Aku kasihan tau sama Noah. Emangnya Noah kenapa? Dia lagi kecewa berat sama papa. Kata Noah, papa lagi selingkuh. Tapi aku gak tahu itu benar atau enggak. Itu benar. Kemarin aku ngeliat papa kamu ada di rumah mamanya Zelena. Oh, jadi papa beneran selingkuh? Iya, kemarin juga pada berantem. Noah sama papa kamu berantem juga. Aku jadi kecewa juga sama papa. Pasti mama sakit hati banget. Kamu yang sabar ya. Semoga aja papa kamu bisa cepat sadar. Amin. Makasih ya sayang. Iya sayang. Bentar. Tadi ngomong apa? Coba ulang. Iya, yang tadi. Iya, ayo dong. Aku mau dengerin loh. Iya sayang. Katanya lu semalam nginep di rumahnya Zelena ya? Kok lo tahu? Lo dukun ya? Gue taunya dari Noah. Iya, semalam itu Noah ada ke rumahnya Zelena. Tapi lo nggak apa-apa kan? Gue sih nggak apa-apa. Cuma ya mereka tuh ada kayak berantem gitulah kemarin. Itu beneran ya? Papanya Noah selingkuh sama mamanya Zelena? Iya, benar. Makanya pada berantem tuh kemarin. Kasian ya Noah sama Zelena. Iya, gue jadi kasihan banget sama mereka. Malahan gue jadi takut nikah tau. Loh, takut kenapa? Takutnya nih ya, amit-amit aja nih, suami gue itu ntar selingkuh kayak si papanya Noah. Kan gue gak mau. Gak semua laki-laki tuh kayak gitu ya pak. Ya gak semua cowok sih kayak gitu. Tapi yang kayak gitu udah pasti cowok. Masih banyak kok cowok setia dan cowok baik di bumi ini. Contohnya gue. Maafin aku ya, aku salah paham. Aku kira kamu selingkuh. Aku gak mungkin dong selingkuh dari kamu. Jadi kamu memilih sama aku daripada sama berondong itu. Iya dong, tentu. Zel, kamu udah pulang? Hello Zelena. Orang tua nanya loh ini. Ya menurut mama, kalau misalnya aku udah ada di sini, apa namanya? Kalau belum pulang, ha? Aku setan terus yang datang sini gitu banget sih. Salim dulu nih sama calon papa kamu. Gak sudi ya, Mas Zelena. Mama gak pernah yang ngajarin kamu yang kayak gitu. Ya emang mama pernah ngajarin apa sih ke aku, ha? Kan mama selama ini cuma sibuk nyari berondong, jadi pelakor, ya kan? Kita itu saling mencintai, Zelena. Om, ngomong-ngomong nih ya, aku kasihan banget sama temen aku sendiri, Noah sama Nolan tuh. Emang om gak kasihan sama mereka? Gak kasihan sama istri om sendiri di rumah, ha? Jaga ya ucapan kamu, Zelena. Iya sih, karena emang cocok. Yang satu gatel, yang satu brengsek. Zelena! Mas, maafin anak aku ya. It's okay. Dia kayak gitu karena aku papanya Noah. Halo Zel, kenapa nelfon gue? Pasti kangen ya? Dih, ogah banget gue kangen sama lo. Ayo aja sih kalau kata gue mah. Apaan sih tiba-tiba ayo? Lo pasti mau ngajak gue jalan kan? Mata lo somplak. Gue mau ngomong penting nih. Ngomong apa sih sayang? Ih, jijik banget deh sumpah. Ya ini, bokap lo ada di rumah gue. Hah? Gak jadi putus mereka berdua? Mana ada putus? Yang ada tambah mesra, tambah lengket. Geli gue liatnya. Terus gimana dong? Udah kita ketemuan aja deh. Emang lo paling gak bisa deh ya kalau gak ketemu gue kayaknya. Ih, serah lo. Ya nanti gue jemput lo ya. Gak usah ah, gue bisa sendiri. Share loknya tempatnya. Iya deh. Noah, pokoknya kita harus cari cara gimana caranya misahin mama gue sama papa lo. Ya harus sih. Tapi gimana ya caranya? Nah itu gue bingung.
Kalau nanti papa gue sama mama lo nikah, terus nasib kita gimana? Nah iya, gue juga nggak mau itu terjadi. Gue nggak mau kalau sampai mereka nikah, terus gue jadi saudaraan sama lo. Ih, emang kenapa kalau lo sama gue saudaraan? Ih, ogah banget gue kalau saudaraan sama lo, tau nggak? Ah, gue tahu. Lo maunya bukan jadi saudara, tapi istri kan? Ih, pede banget. Nggak mau. Ntar lo kayak bokap lo lagi. Hancur nanti keluarga masa depan gue. Gue gak bakal kayak dia kok. Gue itu setia tau. Iya, setia. Setiap tikungan ada. Lucu banget sih lo. Sayang banget kalau gak gue nikahin. Dih, apaan sih? Baru pulang? Tumben kamu ingat rumah, ha? Ya kamu juga. Suami pulang tuh bukannya disambut malah dimarahin. Emang kamu masih pantas ya disebut suami setelah selingkuh? Terus kamu mau apa? Aku mau kita cerai.